Ихыркәшоуп аусура амшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Есыҽны адунеи аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахҭысқәа, аполитикатә еибарххарақәа инадыркны, аартра ҿыцқәа рҟынӡа. Есыҽны иҭыҵуеит ажәабжьқәа. Ҳара ҳдырраҭара ахықәкы урҭ ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа ҟаҵара ауп. Иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ҳалагап. Амчыбжь ахҳәаа, ииасыз ахҭыс хадақәа иааркьаҿны, акыр шәаҩшәыжьызҭгьы еиҭашәгәалаҳаршәоит. Аполитикатә партиақәа рроль аҳәынҭқарра арӷәӷәаразы, урҭ русура ахәшьара, амцахара имҩаԥнагаз асъезд алҵшәақәа аполитолог иҿцәажәараҿы. Шеишықәса ргәы иалаз, амемориалтә ԥсыжырҭа Аԥсны ауаажәларратә усзуҩцәа рпантеон еиҭашьақәыргылоуп. Асмаҭ Гәыниаԥҳа даҭааит ари аҭыԥ, ҳҭыжьымҭа иҷыдоу анҵамҭа. Хҭысла ибеиан иҳаҩсыз амчыбжь. Аԥсни Урыстәылеи рырбџьармчқәа атактикатә ҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргеит. Аслан Бжьаниа Сергеи Лавров аорден «Ахьӡ-аԥша» актәи аҩаӡара ианеишьеит. Уажәшьҭарнахыс арыжәтә џьбарыжәны аԥсҟы зкуа амашьынаныҟәцаҩцәа 30 000 мааҭ ахараԥса ддыршәалоит. Иналукааша рыцхәын аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵоижьҭеи 30 шықәса ахыҵра. Агәыӷра узҭо жәабжьуп Шәачеи Гагреи ирыбжьало афымца адәыӷба «Ласточка». Аспорт аҿгьы иҳаман аихьӡарақәа: Баҭал Чежиа Урыстәыла ачемпион ититул даԥсахеит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи амчыбжь ахҳәааҿы. Иаарласны иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадаратә хеилақәа аусеицура рыбжьаҵара. Аҩаша хәажәкырамза 21 рзы Москва имҩаԥысыз Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рашид Нургалиеви Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи реиԥылараҿы ирзааҭгылеит амилаҭтәи жәларбжьаратәи ашәарҭадара актуалтә проблемақәеи, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реимадара арҭбаара ицәырнаго азҵаарақәеи. Анаҩс хәажәкырамза 23 рзы ҩтәылак ршәарҭадара ахеилақәа раппаратқәа рыбжьара 2034 шықәсқәа рзы аусеицуразы аплан анапы аҵарҩит. Аԥсшьацәа ҳтәыла ахь раара армариаразы, урҭ рымҩақәҵаразы Урыстәыла аихамҩеи ҳтәыла аихамҩатә усбарҭақәеи еицхырааны аусурақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирылҵшәаны лассы ҳтәылахь ибжьалоит афымца адәыӷба «Ласточка». Актәи аетап инақәыршәаны иара Гагранӡа инаӡалоит, анаҩс гәҭакыс ирымоуп ахырхарҭақәа рырҭбаара. Убас уи инақәыршәаны аҩбатәи аетап азы афымца адәыӷба Афон Ҿыци Аҟәеи рҟынӡа инаӡо иҟалоит. Хәажәкырамза 21 рзы имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» 14-тәи аизара ду. Уа ирзааҭгылан асоциал-економикатәи, ауаажәлар аполитикатәи зҵаарақәа. Еизаз рҿаԥхьа ажәахә хада иман дықәгылеит «Амцахара» ахантәаҩы, Аԥсны афырхаҵа Лиосик Цыгәба. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵоижьҭеи 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысит аҭҵаара-практикатә конференциа. Аԥсуа диаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра, Аԥсни ҳџьынџьуаа реимадара арӷәӷәара, ҳдиаспора ахьынхо атәылақәа рҿы анаукатә експедициақәа рымҩаԥгара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Аконференциа иалахәын аҵарауаа реиԥш арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟаз ҳдиаспора рхаҭарнакцәагьы. Аԥснытәи аспортсмен Баҭал Чежиа абокс азы Урыстәыла ачемпион ихьӡ даԥсахеит хәажәкырамза 13 рзы. Иара диндаҭлон Урыстәыла аспорт азҟаза, Аҩада Кавказтәи афедералтә округ аҿы апрофессионалтә бокс азҟаза Мураҭ Далахаев. Уи инамаданы ҳазҭоу амчыбжь азы аԥсуа боксиор дидикылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Акрызычҳаз акры ибеит рҳәеит, ус ами? Убома ишалҵыз аџьабаа иубаз зегьы иахьа бзабааны иуԥылеит, ҳургәырӷьатә аҭагылазаашьа ҟауҵеит, иудысныҳәалоит, макьана уара уҷкәыноуп, апрофессионал ганахьала иҵегь иахьузҳаша ыҟоуп, иузҳартә абаҩхатәра умоуп, атренер бзиа думоуп, ҳауаажәлар ргәыбылра шьҭухит, ҳаргьы иҳалшо ахәыҷы угҳархаӡом, убри аҟынтәи ԥхьаҟа амҩаду иҵегь уқәлан уаиааиртә аҭагылазаашьа Анцәа уиҭаат, иудысныҳәалоит, ты большой молодец, мы тобой гордимся. Удар слева же был, да, последний? Да. Такой хлёсткий, ясный, понятный и конкретный. Со своей стороны мы хотели бы вам сказать большое спасибо. Любой человек, понимающий спорт, знает, что без поддержки, без помощи результата добиться невозможно. Вы нам оказали помощь, мы смогли пройти соответствующую подготовку, подойти к бою в лучшей форме. Если б не ваше участие, не ваша помощь, то ни победы, ни боя не было бы. Арыжәтә џьбарыжәны аԥсҟы зкуа амашьынаныҟәцаҩцәа 30 000 мааҭ ахараԥса ршәалоит. Уи инаҷыданы, амашьынаныҟәцараз аршаҳаҭга шықәсыбжак ирымырхлоит. Абас иҟоу азакәан рыдыркылеит хәажәкырамза 23 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Ари азакәан апроект Жәлар Реизара ашҟа инашьҭын Аԥсны Ахада иусбарҭа аҟнытә. Зынӡа амшхәаԥштә аҟны иқәгылан 18 азҵаара, урҭ рахьтә быжьба адгьыл азҵаатәқәа рзы ақәҵарақәа ирызкын. Азакәанԥҵаҩцәа аиҭакрақәа алагаланы рыбжьарҭеит афинанстә лизинг азы азакәан. Иара убас Аԥсны атуристтә усхк азы азҵаара адгылара аҭаны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны акәша-мыкәша ишьақәгылаз аполитикатә хҭысқәа ҳасаб рзуны ареспубликаҿы имҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи рырбжьармчқәа ирыҵанакуа архәҭақәа еицырзеиԥшу атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп атәыла ашәарҭадара рӷәӷәара. Вот, а так потом вот. Евразиа ажәларқәа рассамблеиа амш аҳәаақәа ирҭагӡаны Дели имҩаԥысит жәларбжьаратәи абизнес-форум. Уи онлайн форматла далахәын Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Аԥсуа дипломат иажәахә аҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аекономика аҿиараҿы атуристтә хырхарҭа иааннакыло аҭыԥ. Убри инаҷыданы Инал Арӡынба иҳәеит Аԥсны анапхгара азҿлымҳара ӷәӷәа шарҭо атәыла атуристтә сектор аҿиара. Аминистр иазгәеиҭеит аԥсуа ган, Индиеи Аԥсни ган рацәала аизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара ишазҿлымҳау. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр. Аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа. Си Цзиньпин Москва даҭааит Владимир Путин иааԥхьарала ари амчыбжь азы. Аиашазы, уи аиԥылара иацклаԥшуан адунеи зегьы, еиҳарак амраҭашәараҿы. Урҭ зыцәшәо еилкаауп Урыстәылеи Китаи реизааигәахара. Китаитәи Амилаҭтә Республика ахантәаҩы аҳәаанырцәтәи иусутә визит Москвала дахьалагаз жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рыстатус иҵегьы ҳаранакуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Белоруссиа Ахада Александр Лукашенкои реиԥылара ашьҭахь Цзиньпини Лукашенкои реиԥыларагьы мҩаԥысит. Урҭ ахҭысқәа реишьҭагылашьа хымԥада ҳара агәыӷрақәа адаҳәҳәалар алшоит. Хәажәкырамза 25 рзы Урыстәыла Ахада Владимир Путини Ҭырқәтәыла Ахада Реџьеп Таип Ердогани ҭелла реицәажәара мҩаԥысит. Ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рырҿиареи Украина имҩаԥысуа ахҭысқәеи ирылацәажәеит ахадацәа. Убри аамҭазы Баиден амза анҵәамҭазы имҩаԥысраны иҟоу адемократиазы асаммит Ҭырқәтәылеи Венгриеи асиа ианихит, урҭ адемократиа иацәхьаҵуеит ҳәа азыԥхьаӡаны. Ус шакәугьы, мраҭашәара Урыстәыла аҿагылараҿы Будапешти Анкареи ирықәгәыӷуеит арҭ хшыҩ змам ашьаҿақәа Америкеи, НАТО ала аус уҳәарауазар, урҭ рколлегацәеи реизыҟазаашьақәа рԥсыҽуеит. Европатәи Аидгыла акәзар, Китаитәи Адемократиатә Республика ахантәаҩы Си Цзиньпини Украина Ахада Владимир Зеленскии реицәажәаразы аҽазышәарақәа ҟанаҵоит. Ҭырқәтәылатәи апартиа Аԥсадгьыл ахада Догу Перинчек иажәақәа рыла, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара алыршахар ҟалоит Ҭырқәтәыла аганахьала иара хадас даныҟала аамҭазы. Иара убас аоппозициатә партиа ахада игәҭакқәа иреиуоуп Ҭырқәтәыла НАТО алгара. Иара иажәақәа рыла, Алианс атәылазы ишәарҭаны иҟоуп. Догу Перинчек Ҟрым Урыстәыла иахәҭакны иԥхьаӡоит, уи алагьы иааирԥшуеит идәныҟа политикатә курс ахырхарҭа. Аполитикатә партиақәа рыда изалыршахома иӷәӷәоу аполитикатә система? Лассы-лассы иҳаҳалоит акритика ҳтәыла шмаҷу ала аполитикатә партиақәа мыцхәцәоуп ҳәа. Аха иҟалап ара аус злоу рхыԥхьаӡара акәымкәа, рхаҭабзиара акәзар. Аполитикатә партиа иааӡароуп ихатәроу аполитикцәа. Ишԥашьақәгылоу аиҿкаара аҩныҵҟатәи аусушьа? Ари атема ҳалацәажәарц ҳаӡбеит ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аԥышәа ду змоу апартиа Амцахара имҩаԥнагаз асъезд ашьҭахь. Ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы ҳдырраҭара далахәуп аполитолог Дауҭ Ақаҩба. На этой неделе прошёл съезд политической партии Амцахара. Там были затронуты вопросы, касающиеся общественно-политической обстановки и социально-экономической. Какие, на ваш взгляд, из этих вопросов требуют неотлагательного решения, наиболее важными вы считаете? Политической партии Амцахара на следующий год исполняется 25 лет. 25 лет назад она была создана как ветеранская организация. И, естественно, конечно, защита прав ветеранов — это одно из приоритетных направлений деятельности партии. В своём выступлении Алексей Мсуратович Цугба отметил закон о ветеранах. Для политической партии это является приоритетным вопросом. Он обратился к депутатам, которые присутствовали там, в том числе к спикеру парламента Лаши Нугзаровичу, с просьбой рассмотреть принятие в окончательном чтении закона о ветеранах и проконтролировать его исполнение. На наш взгляд, это является одним из самых важных направлений деятельности партии, так как в стране, в которой независимость была завоёвана в горячей фазе, да, войны, войной, так можно выразиться, не иметь закон о ветеранах уже почти 30 лет, конечно, в какой-то степени является парадоксальным. Не считаю это правильным. И политическая партия не считает это правильным. И, пользуясь случаем, на съезде Алексей Мсуратович обратился к нашим народным избранникам. Плюс ко всему, Алексей Мсуратович обратился с просьбой рассмотреть возможность понижения пенсионного возраста ветеранов. Вот это основные такие направления. Потом были затронуты, конечно, демографические вопросы, да. Касаемо стимулирования семей молодых, у кого более трех, трое и более детей, чтобы их можно было как-то финансово стимулировать. Раньше такого не было. На третьего и более ребенка при рождении дают 100 тысяч рублей, плюс увеличилось ежемесячное пособие. Это тоже какую-то роль, наверное, сыграет? Ну, исходя из мировой практики, это всегда играет положительную роль, положительная динамика. То есть здесь в России, да, пример такой материнский капитал, есть в других странах стимулирование молодых семей. Это, естественно, в сегодняшней социально-экономической обстановке помощь государства в строительстве семьи и участие в ее финансовой жизни, конечно, является приоритетным и неотъемлемой частью для развития на перспективу нашего государства. А какую роль играют политические партии в решении государственно важных вопросов? Тут я бы выделил два аспекта. Системный, ну и фактический. Что касается системного, что я имею в виду? Сегодня от политической партии Амцахара на недавних выборах было выдвинуто, если мне не изменяет память, около девяти кандидатов. Из них шесть прошли в парламент. Но так как у нас мажоритарная система, да, одномандатная так называемая система выборов, этот мандат остается конкретно за человеком, за той или иной личностью. И роль партии в этом, в системном смысле, ослабевает. То есть, что я имею в виду? Я думаю, что мы должны укреплять роль партии в этом смысле, для того, чтобы, может быть, улучшить качество депутатов. Все-таки, ну, политика, политология — это наука и профессия в какой-то степени. Если бы мы добавили бы еще дополнительный фильтр вдобавок к тому, что наши граждане, да, будут выбирать, ну, то есть так называемая смешанная система, избирательная система. То есть, чтобы партии получали мандаты. И тогда уже системным образом партия сможет вносить те или иные законопроекты в парламент. И сегодня это возможно. И сегодня как бы никто не забирает право у организаций общественных и политических выступить с законодательной инициативой, обратиться к депутатам, так как мы еще абхазское общество, мы все друг друга знаем. Я думаю, что наши депутаты обратят на это внимание, но это будет нести несистемный характер. Надо, вот, на мой взгляд, укреплять роль партии, дабы улучшить политическую обстановку и вообще политическую конъюнктуру в нашей стране. Вторая часть — это вот фактическая. Все-таки, когда в нашей стране происходят те или иные события, да, резонансные в том числе, роль партии в этом смысле определенным образом возрастает. То есть без партии, ну, все те или иные общественные движения, естественно, и либо контролируются, либо поддерживаются, либо не поддерживаются политическими партиями и организациями. И в этом смысле фактическую роль они играют немалую. И поэтому надо как-то систематизировать эту работу и внедрить, как бы, вот, хотя бы попытаться первый такой пилотный проект, внедрить это все в именно систему. Я думаю, что к этому надо стремиться, потому что в мире как бы потихоньку приходят к тому, что именно потом может формироваться идея партии, понимаете? Именно какого она толка и какого направления. И свои идеи честно, открыто говорить своим избирателям. Если избиратели посчитают нужным проголосовать за партию с этими идеями, и эта партия уже в парламенте, в свою очередь, будет эти идеи продвигать. Вот как-то в этом смысле, я думаю, вот так. А вот внутри вашей партии уже на эту тему разговоры идут? Вы вообще к этому стремитесь? Вот именно ваша партия? Есть такие разговоры, они не только внутри нашей партии, честно вам скажу, в тех или иных общественных организациях и вообще на публичных площадках это все обсуждается. В целом возможность смешанной системы. Но при всем при этом мы не можем, конечно, наобум этим всем заняться, мы должны будем подготовиться. И Министерство юстиции должно будет поработать с партиями, дабы улучшить качество и вообще системную работу партий для того, чтобы можно было уже вот этот мандат доверия передать вот партии для того, чтобы она там в парламенте и, допустим, в администрацию президента формировала свои идеи и мысли. Я считаю, что это было бы не лишним. Надо вот в этом направлении работать, и мы, конечно, об этом говорим, хотим развивать нашу страну. А это вот одно из направлений, которое вот можно было бы попробовать, на наш взгляд. События, на данный момент происходящие в мире, безусловно, отражаются и на Абхазии, в первую очередь на нашей безопасности. Как вы считаете, наш политический курс в верном направлении? Сейчас мир на блоки делится, можно так выразиться, да? Блоковая система какая-то такая создается. Ну, в частности, можно отметить, что, да, председатель Китайской Народной Республики господин Си Цзиньпин после своего переизбрания первым визитом для себя определил визит в Россию. Это тоже как бы немаловажный фактор, да? Запад насторожился этим визитом. Абсолютно, конечно, потому что союз России и Китая в этом смысле является, так сказать, весомым в международных отношениях. И в идеологическом смысле вот Россия несет традиционные особенности, да? А западный мир, их идея, да, того, как должен мир существовать, нам не близок. Именно идеологически, потому что все-таки у нас есть историческая, да, какая-то исторический код, традиционные особенности. Они как бы пытаются это все унифицировать и под одну гребенку. Мы против этого. Мы должны быть самобытными и оставаться ими, как мы сегодня вот и являемся в этом смысле. Вот эти три аспекта, я думаю, что должны определить понимание, правильный ли наш курс во внешней политике, либо нет. Я считаю, что бесспорно верный, конечно. Понятно, что в картину западного мира мы вообще не вписываемся, и они не хотят нас никак, никоим образом в этом мире видеть, да, как отдельную страну, отдельное государство. И вот эти геополитические игры могут быть весьма опасны для нас. В этом смысле, что необходимо сделать, чтобы укрепить безопасность нашей страны? Вот какие шаги необходимо предпринять? Мы же тоже должны думать наперед. Да, абсолютно, совершенно верно. Ну, учитывая, да, мир, ну, действительность в мире и такую напряженную международную обстановку, конечно, нужно укреплять обороноспособность. Сегодня остро стоит такая необходимость, так как мы следим за то, что происходит в Грузии, какие политические процессы там происходят. И звучат лозунги об открытии второго фронта. Да, часть общества, допустим, поддерживает такую идею, хотя мы бы им не советовали вообще в этом смысле даже думать. Надо забыть об этом раз и навсегда. Исходя из этого, естественно, надо укреплять в первую очередь свою обороноспособность. Это мобилизационные мероприятия, это, допустим, строительство фортификаций на границе. Ну, есть известная, да, мировая фраза: «Хочешь мира, надо готовиться к войне». Если вот за Грузией стоит так называемый коллективный Запад, за нашей спиной Российская Федерация, наш стратегический партнер и союзник. И мы должны во всех областях военной науки с ними сотрудничать, потому что это одна из передовых стран именно в военной промышленности во всем мире. Мы это прекрасно понимаем и осознаем. Нам есть чему поучиться. Мы должны вместе, сообща, в этом смысле работать. Вы возглавляете, я так понимаю, отдел внешнеполитических связей партии Амцахара, и внутриполитическую ситуацию, и внешнеполитическую очень хорошо знаете, наверняка. Как вы считаете, что мешает нашей независимости, внутренний фактор или внешний? И что нужно сделать для укрепления нашего статуса? Мы должны подтверждать свою позицию своими действиями. И сегодня это происходит на самом деле. Наше единение в вопросах независимости Абхазии, оно бесспорно. Но так как мы независимое, демократическое, правовое государство, идет естественный процесс политической борьбы. Она неизбежна. Это и есть развитие государства. Просто методы, конечно, иногда оставляют желать лучшего. Но сегодня такая у нас действительность. Вы знаете, есть такая тоже фраза: «Москва не за год строилась». Мы сегодня как 30 лет получили именно независимость, и в 30 лет в мировой истории для строительства государства заново — это небольшой срок. Я считаю, что мы неплохо поработали, немало сделали, но мы должны будем ещё развиваться, и наше гражданское общество будет более трепетно относиться к своей стране и более уже умело со временем, понимаете? 30 лет — это капля в море. После французской революции французы тоже не за 10 лет свою республику пятую построили. Поэтому как бы в этом смысле мы должны просто работать. У нас есть такое обыденное мнение, что вот так, мы всё плохо у нас, мы не смогли то, не смогли это. А много чего мы смогли, много чего мы смогли. Ну, до 99-го года фактически блокада. До 2008 года уже блокада была ослаблена, снята, но при всём при этом развиваться было сложно. С 2008 года по сегодняшний день прошло 15 лет практически, да, 15 лет. 15 лет такой активной, да, деятельности уже и на международной арене мы стараемся, да. Это всё небольшие сроки для строительства государства. Я убеждён, что мы сможем его построить, и оно будет одно из примерных. Слушайте, ну вот западные страны говорят, да, о демократии. Истинная демократия в Абхазии, настоящая демократия. Это тоже исторический факт. Это не мной придуманная вещь. Самые ключевые резонансные вопросы решались где? На сходе. А сход — это и есть прямое волеизъявление граждан и демократия, власть народа. Поэтому, знаете, нам навязывать демократию не надо. Когда у нас была демократия, во многих странах, которые сегодня являются так называемыми цивилизованными, даже понятия об этом не было. Поэтому как бы в этом смысле я оптимист и думаю, что мы сможем ещё укрепить свою государственность и построить её. Да. Давайте всё-таки вернёмся к работе партии. Так как вы представитель Амцахары, хотела узнать, планируются ли у вас изменения какие-то и намерены ли вы усилить роль партии и участие в формировании политической системы государства? Спасибо за вопрос. Как раз я пару аспектов хочу раскрыть нашей деятельности. Вот на базе партии в недавнем прошлом, несколько месяцев, начал функционировать аналитический центр. В чём заключается его смысл работы? Молодые специалисты вкупе с ветеранами, специалисты в разных областях, формируют предложения политической партии по тем или иным вопросам, которые сегодня встают в повестку дня в нашей вот общественной и политической жизни. Мы вот сегодня уже настраиваем эту работу. Будем формировать своё предложение по всем насущным вопросам, которые у нас есть. Так, когда мы выстроим эту систему, мы хотим её перевести, возможно, в публичную плоскость. Невозможно, а точно в публичную плоскость перевести, то есть выкладывать наши сформированные предложения и уже, так сказать, на суд общества, нашего народа. На последнем съезде мы утвердили руководителя, назначили руководителя молодёжного крыла Беслана Емрухба, ныне депутат парламента. Мы уже с ним тоже обговорили, как мы будем действовать, какие-то первые шаги, какие мы будем определять. Мы хотим съездить, да, по районам, в города, в сёла, пообщаться с молодёжью, в первую очередь, так как это молодёжное крыло, пообщаться с молодыми ребятами, узнать их мнение о текущей обстановке в стране, узнать их мнение о перспективах, да, развития. Вот в таком формате работы, я думаю, что мы сможем добиться позитивных результатов для нашей республики в целом и, в частности, для того или иного, да, административного центра. Вот как-то в этом смысле вот такая работа ведётся, это вот из недавнего. Как я сказал выше, надо укреплять роль партии в стране. Это может качественно улучшить, да, политическую нашу жизнь, чтобы был какой-то фильтр, чтобы человек проходил определённые этапы перед тем, как станет депутатом, либо членом правительства, либо каким-либо другим чиновником. В этом смысле вот такая у нас работа ведётся. Ҳтәыла аинтеллигенциа, аҟазара ауаа, ауаажәлар акыр шықәса гәыҵхас ирыман Аҟәатәи апантеон аҭагылазаашьа. Аҳҭнықалақь ахадара изныкымкәа идрыцқьахьан, иахылаԥшуан, аха иаҭахын зымҽхак ҭбаау аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ аусурақәа рзы иазоужьын миллионла аԥара. Абар уажәшьҭа уи апроблема ӡбоуп ҳәа азаҳҳәар алшоит. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иахәҭаз аԥара азоужьын. Аԥсны аԥыза-министр аргылаҩцәа аҭакԥхықәра рыдиҵан, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Асмаҭ Гәыниаԥҳа даҭааит апантеон, лыблала илбеит аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Иагьаҳзеиҭалҳәоит уажәшьҭарнахыс уи ахаҿсахьа зеиԥшрахо. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи акультуратәи, ауаажәларратәи, аполитикатә усзуҩцәеи анышә иахьамадоу, Аҟәатәи ашьха шьапаҿы ишьҭоу апантеон аҟны шықәсык аԥхьа иҟаҵаз ацәгьоура иахҟьаны аԥхасҭа рыҭан абаҟақәа. Уи ахҭыс ҳтәыла ауааԥсыра акыр агәыԥжәара рызцәырнагеит. Аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа аҳәынҭқарра ахадара рыхьӡала ашәҟәы рышьҭит ари иԥшьоу аҭыԥ ахылаԥшра арҭаразы. Уажәтәи аамҭазы апантеон аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иҟаиҵаз адҵала акапиталтә ргыларақәа рзы аусбарҭа Аԥсны ргылара анапы ианҵан араҟа аиҭарҿыцратә усурақәа рымҩаԥгара. Аԥхьаӡа ҳнапы зҳаркыз абри иаакәыршаны зегьы 3 метрак, 4 метрак ҳнаханы абри зегьы рыцқьаны, нас аҩныҵҟа аусурақәа нап ҳаркит. Нас ҳахәаԥшт абра иҟаҵатәыз абри аҩнуҵҟа, сара ижу жәдыруеит, ара акультура зҽаԥсазтәыз, аискусство ҳанзаҳҳәо, ауаа апату дуӡӡа змоу Аԥсынра урҭ роуп ара ижу. Нас нап ҳаркит абри, хынтә-ԥшьынтә иаҳрыцқьахьеит ҳаакәшаны. Иазгәаҭатәуп араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызгоз аусзуҩцәа қәцарак рыла ишазнеиз изҿыз аус. Апантеон иаакәыршаны ирыцқьоуп, иқәыргылоуп авидеохылаԥшра. Аҩныҵҟа арлашаразы ишьақәыргылоуп иҿыцу алашарбагақәа. Авидеокамерақәа абра зегьы абри иҭало, иҭыҵуа, иҟарҵо зегьы убо. Алашара аагоуп. Алашара мна уажәы шәахьааиуаз ижәбозар акәхап, атрансформатор ықәгылоуп. Атрансформатор убыс иԥхьаӡаны иҟоуп, абрахь фуникулиор ахь ицо амҩагьы иазхо, алашара уаагьы ак ҟарҵозар, ара ҳара иаҳҭахыз 7-8 киловатт акәын, аха 63 иҟоу, ақалақь ҳацырхрааны, СУС ҳацырхрааны иқәгылоуп. Апантеон иакәыршаз аанда еиҭа рҿыцны иршәит, анаҩс ари аҭыԥ зыхьчало руада ишахәҭоу иҟарҵеит, алашара, аӡырԥха уҳәа. Абри иазоужьын 6 миллионки 500 нызқь. Иахьатәи аамҭазы 5 миллионк аҟынӡа нас аԥара абра ҳарџь ақәҵоуп. Иаҳзаанхаз 14 цыра, абри уҳәозар, надгробные плиты ҳәа иҟоу иахьықәгылам. Убырҭ иҟаҵаны иаагеит, абыржәы абарҭ аҷкәынцәа ҳацырхрааны, ииашаны зегьы даниз, данԥсыз ауаҩы ихаҿсахьа анҵаны абри ҳаҿуп. Убырҭ ааганы иқәҳаргылоит. Нас ара ограда ҳәа ҳашьҭоуп, еибаахьаз ыҟан, ҳнапы адкыланы излауаз ала ҳацхрааны, егьин акы иеиԥшны абас иҟаҳҵеит. Иахьатәи аамҭа убасоуп ҳшыҟоу. Иҳәатәуп, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Аҟәатәи апантеон иалкаауа ҳәынҭқарратә усбарҭак ишаҵанамкуа, уи азоуп иахәҭоу хылаԥшрадагьы изаанхо. Хымԥада, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы араҟа арыцқьарақәа мҩаԥыргон астудентцәа, ашкол хәыҷқәа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ақалақьтә усбарҭақәа, аха уи азхом. Ари иԥшьоу аҭыԥ иҷыдоу ахылаԥшра амазароуп. Абри аҩыза арыцҳара анаҟала, абра аџьаз лыхқәа икыдыжәжәан ианырга, зегьы ршьапы иқәнаргылеит. Зегьы гәҭыхас ишьҭырхит ҳауаажәлар зегьы, иархәыцит, инапагьы адыркит. Иҟаҵоу шьарда ирацәоуп, хымԥада. Напы адкыланы игәцаракны, ҳәынҭқарратә знеишьала иҟаҵоу ҟаҵоуп, иаанхаз, егьи хылаԥшыда иҟаз, зыхьӡ-зыжәла нымыз ауаа, ауаа нагақәа, ауаа дуқәа, иаҳҳәап, Хәыхәыт Бӷажәба иеиԥш иҟоу, Ԥачалиа Шәарах иеиԥш иҟоу, Иван Ҭарба иеиԥш иҟоу, Еҭери Коӷониа иеиԥш иҟоу, леиԥш иҟоу, Миха Лакрба, Иван Лакрба, Марина Ешԥҳа, егьи Минадора Зыхәба, убас исцәыбжьахо ҟалоит, 14 хаҳә инеибынеиԥшны иԥшьыркцо ахаҳәқәа рыхьӡ-рыжәла ԥсышәала ианҵаны, убырҭ иахадыргыларан иҟоуп. Егьыс икыдрыжәжәаз Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба ихатә ҩыза Татиана Еснаҭ-иԥҳа Конџьариа, агьи Аԥлиа, агьи Қьецба, урҭ рбаҟақәа ҟало. Урҭ иазку, зхахьы изгаз аскульпторцәа нагақәа, асахьаҭыхцәа нагақәа ыҟоуп, иаҿуп, урҭгьы ҟалоит дук хара имгакәа. Ҳтәылазы аҵак ду змоу ари аҭыԥ аартын 1965 шықәсазы, уиижьҭеи ицеит акыр шықәса, аха ари аҭыԥ аԥсуаа ҳдоуҳатә культуратә ԥсҭазаараҟны иааннакыло аҭыԥ ԥсахрада иаанхозароуп. Даараӡа иҭабуп ахаҳҳәаауеит, ахаҵгылара ҟаҵаны уажәтәи аетап азы абас аиҭашьақәыргылара аусқәа иахьырҿу, уи ҳәарада даараӡа уеигәырӷьартә иҟоуп. Ҳәарада, ари ҳара ҳкультуроуп, ари акультуратә ҭынхақәа ируакны, аҭоурых ҭыԥны абас ишьақәгылеит. Ус анакәха, ари Аԥсны мацара ирхәыцыз акәӡам, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу жәдыруеит, ари атрадициа дуқәа амоуп, иара зку, нас, еилкаауп, аха аҭынха, Аԥсны иреиӷьыз аҵеицәа иреиуаз ауаа анышә иахьамадоу аҭыԥ, ҳәарада, еснагь ахылаԥшра амазароуп. Ҳара уажәадагьы азҵаарақәа ықәҳаргылахьан акыр шықәса раахыс, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, аха нас иахьа уажәраанӡа иааит аамҭа, ишысҳәаз еиԥш, усбарҭак анапы ианны иҟазар, даргьы ирдыруазаауеит иагу иабзоу. Ус ҳа ҳнеины зны ианаҳрыцқьо ыҟоуп, ашкол хәыҷқәа аннеиуа ыҟоуп, астудентцәа аннеиуа ыҟоуп, уи зегьы, аха ари еснагь изхылаԥштәу, еснагь алаԥш зхызааша ҭыԥны иҟоуп. Убри аҟнытә, шьҭа агәыӷра ҳамоуп, аусурақәа шцо ала, агәыӷра ҳамоуп аԥхьаҟа абас иҟалап ҳәа ишахәҭоу. Ажәакала, сара даараӡа ирџьысшьоит аргылара ауаагьы, абри аԥыза-министр ҷыдала ахылаԥшра азиуеит, игәцаракны, ишахәҭоу еиԥш иҟалоит ари, абра аԥшьаҭыԥ, абарҭ раҳаҭыр, рыпату, рбаҩхатәра, рыҩаӡара иақәнаго ахылаԥшра ҷыда аиуеит хымԥада. Ҳаргьы убри ҳгәы иахәоит. Ҳтәыла акультуратә, аполитикатә, ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы зышьаҭа аанзыжьыз ауаа анышә иахьамадоу Аҟәатәи апантеон аиҭашьақәыргыларатә усқәа анхыркәшахалак ашьҭахь иахәҭоу ахылаԥшра аиуны, ҳауаажәлар рзы иҭыԥ ҷыданы иҟалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, ҷыдала Амчыбжь азы. Иахьа илира мшуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Виолетта Манԥҳа. Аԥсуа сцена аҳкәажә ҳәа илышьҭан. Артистцәа рҭаацәараҿы ииз аҭыԥҳа аҟазара лҽазылымкыр ауамызт. Зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа ахьӡ даԥсахеит Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Агарашәа» иалхны иаԥҵаз ашәа ахьыналыгӡаз азы. Усҟан 16 шықәса ракәын илхыҵуаз. Виолетта Владимир-иԥҳа лыԥсҭазаара зегьы аԥсуа театр асценеи атеатртә ашәеи иргәылсны иаауеит. Амилаҭтә театр асценаҿы иналыгӡахьеит еицырдыруа аспектакльқәа рҟынтә хыԥхьаӡара рацәала ахаҿсахьа хадақәа. «Ахҭырԥа шкәакәа», «Амзаҿа ангыло» уҳәа акинофильмқәа рҿы арольқәа налыгӡахьеит. Артистка деицырдыруеит, бзиагьы дырбоит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Ллагала дууп ҳтәыла акультуреи аҟазареи рырҿиараҿы. Абас иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, абзиа рацәан ацәгьа аасҭа, уи ахырхарҭа аанхап ҳәа сгәыӷуеит. Дырҩегь ҳаибабоит амҽыша аҽны, амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәниаԥҳа. Абзиараз.